Aphrangsi kardom deng-ik tha, Karbi Anglong arat kedo-an. Pini labangso alam arjan along kacheklang nangkok athe ke lahelo. Penap Vosik achiklo niphai pho mate June 5, labang ke World Environment Day pusi pulo, labang ke pirthe arni lo. Seta thengpi thengphrang nampi namdur lang pen chenglok, longle kadokave kachinghon labangso arni lo. Lasi nelitum ta labangso arni pen pachetongdunsi, penap arni dak Taralangso Karbi People's Hall along, la Meringku lapen la Jacaranda pu athengpi arong, nelitum hadak KCS along maiphu pen kachenglok, klembangphu klembangphi atum pen cherap chetusi haladak labangso angku pen Jacaranda arong ke-edamji aphansi chesik ponlo. Laso jasemet la ingku kangvai jok athe abang ke lahelo. Chu kedamtang ningjelo. Ingku amir kapangphar ke lake Thangthang achiklo. Ke Thangthang achiklo lo pulo tangte lake Taralangso Karbi People's Hall along ke lake Rong Aje mate Karbi Youth Festival kedo arni lo lake. Laso achiklo lo. Lasi la Karbi Youth Festival kedo apor chir ahut la ingku jongsi papu phlanlo pulo tangte lake ko-ansi ning arong ima kadokave ta lake itum munthi un matha un lake. Lasi non abang ke arong ke-ong nelitum longlelang. Dak Ingti hem pensi nangcherapdunlo. Rong 24 penap eponji ladak Taralangso along. Labangso angku ke lake kotade kaprek pen kevan ason pine scientific hybrid pine ason ke kalilo lake, kapanghui ta kalilo. Labang ke dak ilitum rong ajo kelong angku veklo, lasi kaparilo, lasi kapathelo. Lasi penap arni itum KCS along klembangphu atum pen cherap chetusi Taralangso along abang ke laso Meringku pen Jacaranda abang ke edampo. Lapen akaprek Karbi Anglong arat kedo-an aphan abirta kipi kangtung abang lahelo. Non alom ilitum kaphang-ok ke chechak un-e pin lapu-an angdengsi nangle tanglo. Lasi ilitum rong rup arlo chelangdamlo pulo tangte thengpi thengphrang akethe lapuson ke katheklong ingartiklo. Abin sangkok nang athai lason ta itum kesung lason apor nangle tanglo. Lasi non ta apor ke dolang, ilitum kadokave ta thur nang, la thengpi rong ke-echok abang ke la-an kesung kali. Lasi penap arni sitame ilitum kadokave ta apor chipi pen la thengpi arong ke-echokji aphan abang apor chipi nang, lapen penap arni det si echot nangji pu ta kali, lake ilitum non la ade kejang apor chir ahut abang ke thengpi arong ke-e ta apor chit mepiklo lake. Lasi la penap pen anpar komantu arni ma ke-eji labang ke ning kehang sitame itum anuttin ta thengpi arong an ke-edunlo pu abang lason nong ma itum kadokave ta charju nang. Lasi chiningrilo non la, non Facebook akai po laso itum isi kacheja abang itum klemdet nang labang. Lasi neli komane komane jongsi nelitum alam nang-arjulong pet komane ta ingtunglo pu abang dolo pulo tangte echok non halabangso arjan tame lapen alam arjan a video tame en pen dak Facebook along ketar ahut nelitum aphan nang-tag pon asonte ansose ning arongpo, itum abang la cheja pondet nang. Lapen nelitum ahin pen kachingvai pon lapuson helo. Komatma thengpi arong ke-e ke-ong nai. Lapen echok chot kali. Lana ta lana lo pu abangphu aphan nelitum ahin pen theklonglo, chechardunlo, ahok ahaklo pulo tangte nelitum ahin pen nong-e sitame kipi ponji aphan abang ke chesik ponlo, 2000 anong-e pipon pu pusi chesik ponlo. Lasi kadokave tame komatma komatma laso isi kachepate ason pemandet nang, lasi komatma thengpi arong ke-e ke-ong nai lapen la lana ta lana lo, ingpai pemelo pu lason abangphu abangphi aphan theklonglo pulo tangte nelitum ahin pen tame nong-e piponpo lapen kadokave tame itum choro pon nang, lason le itum cheja pon nang.